Koalitsiooni soov oli enne järgmise aasta eelarve heakskiitmist võtta vastu uus tulumaksuseadus, mis vabastab tulumaksust ettevõtte investeeringud. Reformierakonna fraktsiooni esimees Jürgen Ligi ütles, et eelnõu sisu ei ole arutelude käigus palju muutunud. Sinna on nüüd viidud sellised sotsiaalse suunitlusega lisandused, mis sisuliselt tähendavad ka tööjõusse investeeringute tulumaksust vabastamist. Opositsioon, kes rahandusministri ettekande ajaks saalist lahkus, püüdis uue tulumaksuseaduse lugemist katkestada, kuid see ettepanek enamuse heakskiitu ei saanud. Opositsioon kritiseeris oma sõnavõttudes uut tulumaksuseadust teravalt. Ma olen veendunud, et see eelnõu, mida te tahate täna muuta seaduseks, kutsub esile kriisi eelarve täitumisel järgmisel aastal. Aga mina arvan, et ei maksa lihtsalt asja keeruliseks teha. See raha, mis käesoleva seaduse põhjal jääb kokku korjamata maksudena, läheb investeeringutena Eesti majandusse. Niisugune on seaduse mõte ja sätte. Uue tulumaksuseadusega vabastatakse sadakond pealinna suurettevõtted umbes 1 miljardi kroonisest maksust. Sel viisil kingitakse rikastel eraomanikel igal aastal 1 miljard krooni, kus juures 2000. aasta kingitus kavatsetakse korvata kogu ühiskonna poolt. Mul on ikka väga tõsine usk sellesse, et me saame selle asja vilju näha, et need viljad on ergutavad, positiivsed, et toovad lisainvesteeringud, need toovad ettevõtlusvaimu igale poole ja see kõik viib meid ikkagi majanduslikust mahajäämusest edasi. Uue tulumaksuseaduse vastuvõtmise poolt oli 52 Riigikogu liiget ning vastu hääletas 38. Reformierakonnal on pluss poolele kanda see, et peamine valitsuslubadus, ettevõtte tulumaksu kaotamine, sai täidetud. Kohalikud valimised aga andsid tunnistust sellest, et erakonnal on arvestatav toetajaskond mitmes linnas. 7. linnas õnnestus saada nii linnapea kui volikogu esimehe koht. 5. linnas on reformierakondlasest volikogu esimees ja 2. linnapea. Vaadeldes aastat valitsuses, pidas Reformierakonna esimees Siim Kallas oluliseks, et on õnnestunud taastada usaldus Eesti majanduse vastu. On tulnud vastu võtta küll ebapopulaarseid otsuseid säästueelarve ja 2000. aasta riigieelarve näol, kuid esimene kvartal on näidanud, et riik suudab eelarvepoliitikast kinni pidada. Muret teeb erakonna langenud reiting, mis parematel aegadel on lähenenud 20%, nüüd aga vaid 10%. See on sundinud erakonda hakkama tõsiselt kaasa rääkima teemades, millele varem ei keskendutud. Näiteks võitluses kuritegevusega. Meie inimesed on tulnud välja 2 konkreetse avanguga, mis on kahtlemata uued ja mis on kahtlemata head. Üks on, meie noorte organisatsioonid on teinud jõuliselt võtnud käsile võitluse narkomaania vastu koolides, laste seas eriti. Ja sellega tähelepanu pälvinud ja nad kindlasti tegelevad selle teemaga edasi. Teine asi on naabrivalve, kodanikud kuritegevuse vastu, millega ka on meie inimesed seotud, kuigi me ei tahaks mingil juhul, et see sellest kujuneks ainult ühe erakonna mingisugune niisugune poliitiline programm, aga meie inimesed on siin aktiivsed olnud ja meil on selle üle ainult hea meel.